Экспазіцыйны праект «Паралелі» складаецца з пленэрных работ і карцін, створаных у майстэрні. Мастакоў звязвае не толькі даўняе сяброўства, але і любоў да творчасці, родных мясцін і падарожжаў. І гэта не ўсе паралелі. Ну, познакомились мы в 95 году, когда вместе поступали в Академию искусств первый раз. Вот. Но дружить мы стали гораздо позже, может, даже учились там вместе в одной группе, но где-то через лет 10, может, в 2005 году мы стали дружить. Наша дружба переросла, ну такая, как человеческая, так и художников. На выставе можна ўбачыць пераважна пейзажны жывапіс, створаны падчас сумесных вандровак. Для Сяргея Ігнаценкі, напрыклад, характэрна карпатлівая праца з колерам, і ён па-майстэрску выкарыстоўвае алейныя фарбы, каб перадаць тэкстуру кары дрэва, лісця або вады. Яго лес быццам дыхае. А Юрый Платонаў, у сваю чаргу, засяроджаны на гармоніі колеравых вырашэнняў. У яго больш вострая манера з перавагай кантрастнай гамы, калі ён выяўляе замежныя краявіды або Віцебск ці Гродна. Художник не фотограф, некая документальная составляющая именно того места, где художник был, она, скажем так, второстепенна. Место, конечно, может быть узнаваемо, но самое главное – это то состояние, то эмоциональное какое-то впечатление, которое художник испытал в момент написания этой работы. Потому что есть такой, наверное, момент, что если художник сам не испытал восторг, сам не испытал какую-то сильную эмоцию от того, что он видит, как же он может это передать зрителю? Это будет просто картинка, будет просто какая-то качественно выполненная открытка. Вот. Поэтому эмоциональная составляющая очень важна. Яднае двух мастакоў і тое, што ў пейзажах яны спрабуюць перадаць не стан прыроды, а чалавека, што з дапамогай фарбы перадаць не лягчэй за музыку, якой напоўнены ў тым ліку карціны Сяргея Ігнаценкі і Юрыя Платонава.